Abenegihugu bo mu ntara ya Cibitoke bahamagarirwa kubandanya bakora ibikorwa vy'iterambere rusangi nko guca imikobeko no gusibura imiserege. Ako ni akamo batewe n'umwubahwa Dénise NDADAYE, Icegera ca mbere c'umukuru w'Inama Nkenguzamateka, ari kumwe n'Umukenguzamateka yatowe muri iyo ntara kuwa 22 mukakaro no mwaka, aho yari yifatikanije n'abenegihugu ku mutumba Kibaya ya mbere, zone Ndora, komine Bukinanyana mu ntara ya Cibitoke, mu bikorwa vyo guca imikobeko mw'itongo rya paruwase gatolika ya Gihango. Yabahamagariye kandi kwamana ntaryo batanga amakori n'amatagisi no gukundisha ibikorwa urwaruka ruri mu buruhuko. Imiserege tuyica mu ntumbero yo gukingira ibidukikije. Ibidukikije bitakorewe neza, iyo bidakingiwe nta terambere riheza ngo rishoboke riboneke aho hantu. Nukuvuga ko rero guca imikobeko bituma dukingira isi yacu. Isi yacu ikagumana akanovera. Isi yacu amazi yokononye isi ndimwa, amazi yokononye amazu yacu yose agaca muri iyo mikobeko tuba turiko turaca, maze akinjira hasi agaheza akadwibiruka na hari yepfo agahindukira akaba amasoko y'amazi. Murazi ko ne amasoko igihugu itagira amasoko usanga ari igihugu kitashobora gushika ku iterambere, kuko amasoko niyo aradufasha cyane mu bikorwa vy'iterambere. Murazi akamaro k'amazi, murazi hatagira amazi yuko atabuzima. Rero iyo turiho turakora ibikorwa rusangi turahanurana, tugahanahana ivyiyumviro, turahakura inyigisho zitari nke. Izo nyigisho nizidufasha kwiteza imbere. Muri izo nyigisho rero tuvuga ntidusiga inyuma urwaruka, guhimiriza urwaruka rwacu. Urwaruka ubu ruri mu buruhuko. Aha twagomba dusabe abavyeyi, dusabe abajeje intwaro, urwaruka rwacu turukoresha, turukundisha ibikorwa rukiri ruto, kuko rurafise inguvu. Urwaruka rurafise inguvu. Niturureke ngo ruje mu marigara, niturureke ngo ruje kwirirwa rurakina umupira, niturureke ngo gwirirwe ruraje mu bintu bintazi. Murazi yuko urwaruka, igihugu itagira urwaruka nta terambere rishobora kubaho. Urwaruka rero nitwarukoresha neza, nitwagwigisha gukunda ibikorwa rukiri ruto, nitwarugwigisha ya ndero, indero kavukire, indero yo kuziko, nta kibuza yuko ikomine itera imbere, intara igatera imbere, intara yose igacitera imbere, n'igihugu cyose gaheza igatera imbere. Ikomine, intara bitezwe imbere na benevyo, n'abavuka ntara n'abavuka komine. Nta wundi munyagahinga azoza kudufasha gutera imbere. Hama twibuke nuza turatanga amakori n'amatagisi, kuko hari ibyo tudashoboye kwikorera n'amaboko yacu. Ibyo tudashoboye gukora n'amaboko yacu rero leta niciza kudufasha bya bikorwa dukenera, aho haba nk'ibitaro, kudushiriramwo ibintu bikomakomeye, kutwubakira amashuri. Hari ibyo tutaba dushoboye, hari ibyo dukora mu bikorwa rusangi, hari n'ibindi tudashoboye. Leta rero iza kutwunganira biciye muri amakori n'amatagisi duhora dutanga. Aha rero twagoma duhatera akamo kugira ngo uwo ari we wese yumve yuko iyo bamubwiye gutanga itagisi bataba ari uko bagombye kumuhotora, ahubwo ari ukugira ngo twese tuvyumve kumwe, twumve yuko iterambere riva ku mwenegihugu rikongera rikamugarukako.